Jańa jıllıq bayram menen qutlıqlayman shın júregimnen. Jumıslarında tabıs tileymen. Hámmege Qudayım áwmet bergey. Jurtımız tınıshlıq bolǵay. Abadan bolsın. Bul álemniń bári yawray, dushpan yaǵıdur. Raqiplerden házar yawray, etsem ne boldı ya? Minekey, Ózbekstan Respublikası ǵárezsizlik alǵannıń Ózbekstan Respublikası boylap barlıq orınlarda kóterińki ruwxta ótkerilip atırıptı. Biziń Shomanay rayonında da búgin Jańa Ózbekstanda el aziz, insan aziz súreni astında bayram saltanatı júdá kóterińki ruwxta ótkerilip atırıptı. Xalqımız búgingi bayram keshesinde kóterińki kewilli, yoshlı bolıp, júdá quwanıshlı dárejede saltanatlı túrde qatnasıp atırıptı. Elimizdiń búgingi bayram menen shın júregimnen qutlıqlayman. Ilayım, elimiz tınısh, aspanımız ashıq, xalıqlar aralıq doslıǵımız máńgi bolsın. Bayramlarımız bayramlarǵa ulasa bersin. Elimizge hár dayım bayram jarasadı. Kewil kirin jan júyeden juwısqan Watanımda jasap keler doslıqta neshe millet egizektey tuwısqan. Yuzi ko'zga egiz, ko'zimni yorim bo'lib, xayolim uchgan Nargiz. Go'yo topdim muhabbatim, ahahay. O'sha men har kecha yor suratin quchgan Nargiz. Biziń Shomanay xalqımız kóp milletli xalıq. Qudayǵa shúkir, mine bayramdı jaqsı bayramlap atırmız. Mına prezidentimiz kelip ketti keshe, mına barman, Qudayımnan máhállámiz hámmesi tınısh bolǵay. Máhállámizden kóp jaqsı shańaraqlar usı mine nege óziniń órnekleri menen bizler de mektebimiz benen jaqsı shıǵıp atırmız. Qudayım, hámmeni bayram menen qutlıqlayman. Usı birinshi mustaqıllıq bayramın hámme jaqsı kútip alıp, shańaraqlarda amanlıq bolsın, jaqsı kútiw nesip etsin. Búgin mine Shomanay rayonında quwanıshlı bayram, Mustaqıllıq bayramı bolıp atır. Sonday quwanıshlımız bizler. Mine, Bekzat awıl puqaralar jıyınınan keldim. Miynet bahalı ayalıman. Sonday quwanıshlıman, mine bayramlarımız bayramlarǵa ulasıp, jaslar keleshegimiz baxıtlı bolıp, usınday bayramlar bola bersin. Jáne bir márte bayramlar menen qutlıqlayman. Mine, búgin rayonımızda Ózbekstan Respublikası ǵárezsizliginiń 31 jıllıǵı keń belgilenbekte. Usı Jańa Ózbekstanda el áziz, insan áziz súreni astında bayram ruwxı kóterińki ruwxta ótpekte. Usı shıǵıp sóylewimnen paydalanıp, usı Shomanay rayonı xalqın, qalaberse jasların Ózbekstan Respublikası ǵárezsizliginiń 31 jıllıq bayramı menen shın kewlimnen qutlıqlayman. Bársheniń oqıwlarına, jumıslarına tasqın tabıslar tilep qalaman.